Oke, inke bahai tong bahai. Tini sing salai bunai hai no hai. Triprani haram khur borok muni shirok ni kok rongot tiyei. Norok to nugoi khana ajkal tripra o boma hai to murok bihi choloi to. Ang je bujimani tei 5-10 bosor ni ulo hinke tripra o omahai bemar rok. Tebo bari bainai. Tabuk sunu gediba. Rita bai owak bolong no sonlai bisal. Tonglai mang. Boma hai ke Rita ni bisai no buthari paikha. Hinke ogoto nangmani bisi bas balog yakho. Tei khoroksa bunyi bihik. Bunyi bisai bai tei hai no hai. Nijini bisai bisano yakarei. Nok ni se ongkhulang buka. Tabuk ni dino sikli rok ni slai kaijak rok se bisi akar baisio. Bong ni sago kirima bu kerikha laisima bu kerikha nijini family no bu khairokma kerikha amo hai inke borok no boitamo hinnai tam sanai aboni bo care kerikha borok only bong ni hawas no simi care khalaisio pura posoni gyan hanke faidi o kok no left side to ni hoi right side thangai tini ni din hajira shuru khalaisinai online no masau online no jodi ang saya hinke ani true audience rok ano chacha ganang jago. Puila sikang salanyai waija krak Rita de Broma tei wak bolong no sonlai posura si bisal de Bromani tei kisa sajake tongma kokno tei kebangma borong no sama khanaka o wak bolong mukhang bisal onek bihi yainei bini bihik se mak neifo abono karibo bihik mangni tongtoti se agiwo tei kubuni buri bai tonglai manjakmani bisi bas balogya khofo hanke tabo khotisa hai no hai Rita bai illegal sex khalemajing khailai buka habjak laiei Rita ni bisaino se buthari manjakhoa apare nini el bunti jat hino ase different jaga manga sakhapna muchungjak wan sugni ni public rok kajajak bihik mangni gelangtri chibin tomung amo hai hinke kajege sikang sikla phru bobuma hayingna jekunu brunyunu khankeno bini busak bisingo joni sinisni atma habui thangna pura half century roka khana ble hinki bonini achugoi kaisa ka abno tiyei boba jodi hisab khana thangke hinke pura angnai half century triprani top 1 phak boni list ko janai musuk hinke kisa khana mani rang riwi jel yokna rok try khai tongo hinei ihe ning rang riwi yok khnile biang thangnai bahino tripra on ma tongnai ble ihe ning triprani phatrapan thangde nini o wak blong hai mukhang no to tabuk masapano se sinya krikha aboni bagi ning jekhine thangbo bui bai izad rijak no hino oi moba buini bihik bai tongai buini busaino butharnai sible hinei sara jibon sajagi mangma tongane tei bihia lupcha brok butharnai rok baile kok sama bisi jaya kokpon sana muchungya mukhang phan sena singna muchungya hinei jotto senano ignore khaibayane bini to mungse amo hai hinke ba jotto ni bukhaona amo hai wansuk mungma phaisina nyble knade duniyawo ning rang ba jotto na paimanane haifano ning nini bad image no le ning nini lupcha te criminal record no le rang bai pai tise thikai manglak nini or record dog no ning sara jibon ni bagai te musikui diman chino hino tei borok butharma pap no ke sikmai deman no ba tei nini olupcha bemar no ke ning rang riwi treatment khayei hamriwi deman no ba nini o bemar to cancer bemar slepan si sitra ang je bujimani omo hai lupcha to mungrok ni bagai salse ning bura kal logo phano AIDS manjagi thinai bile kubunyo jodi sara jibon ni bagai jail bisingo mangma tongke ba AIDS rok manjagi lakta tei yango public tei politician rok to nongni bagai phasi order rok se sanlai tonglayo haifano phasi de ngno ngya abulasik saimanya haifano je bujimani phat sale norok bo jail ni le yogi mangala khaisi tamni inke omo hai criminal rok no onek sasti kotor nanangu hayake botei brok butharna loisari glak ulo botei se hai no hai buni big bai tongma sing tongai abruni busaine buthar pai bonaibo lupcha serial phakar plus serial killer ngi thangnai jodi tabuk bono thik ki sasti riyakhe khna ble o waija krak Rita o bihia wak blong mukhang mai kini miliwei o jitno buthar pai mani lo light up khai se agana wono achukui tongfu umma buma hai dangerous sindal hino ba se a jaga wono light up khai achukui a horo 2-3 gonta planning khai kana ta phung ai tam hini buni sanai hini wan sukmang achumsa bokroko sasta idea phaijak kana abuni lo sak no busani theinya hawei mukhango saharei lengo hini lengterei buino chutia slamei bokroko teirok luriwei toni khata asudda brei batpar brei naina diko akhro pango se mutai amo bobungni phasing na harjak hinke am mutai buskango se busaino butharo hinke ba manjak sinani ble abo jise kepano hinke baksa borrok tongo je comment rogo nuguta owak bolong no support khai kok sawai comment siyo rang tonghe kono case krei kono jail krei hinei comment khayei srapseni pore delete ki raho haino hai sabunai ठीक no rang bai jisapano khaimano do haipano nonglai bahai ke criminal logno support khayei amo haike rogo saraka bahinu sago maisama gyan rok kichapano kride hinu ninthani jodini nokni brok romdi nindara ninkaka nin bufayung jisapano jodi omo haike buthar jakhe ningbo mahima tongno tei ob butharnai kon sasti mayawei rang riwei jelni yogoi sustoka berai tongmano khe ningbo mahima tongno sagar da musuk buchilei
omo hai answer no boti seri phadi do comment khayei ang nini comment no pin khlai riwana ang kaisa kok sanai je brok criminal no support khayo mane no abrok bo criminal no hanke omoni jak phutuno to norok joton nungbai khana tei baksa brok hanke obno kubui bohini wansukui tongna haipana omo kubui yado omo editche bongni asik bo sawas kri khuje brok buthar paiman lo police station no thangai media rokni buskango haiki mani tongraknani haipano omo bongni bukhao jijoli tongmon naharinyo edit khlaijak haisi tangi inke sinal sutarok amtinyo kepno maya nangya borok bongni hawas no maintain kitoni mangkhaino khushi kaisa example sawi khnarewane norok bunukbai khana tokma busa ganang rok dak samka inke jesik busa kli kli ni phano sugui bo boisal rewi rohoro busa no bo mahaki pusiwi tori nai abrok ntai kunu care khaya only togla bai dak simi relai tongiyo bujibai khana ble dunia ni borok munu surok bongni ama hai tomung rok munu gei je sapano hinlai thong je sapano kutuk thun abono borok kunu care khaya I komo hai type ni borong ta bisi ani life ani ichai ni wansung nai rok ani busak ani ichai ni wansung nai rok sala juta bemang si thaprana mutung phai tam tirok no hanke puilawo ang jinrok no samani tei khoroksa brei busai busano yakarei khari si thangko hinai abono tabuk salainai asinal jikmani mungkha momita debroma busani mungunke biswamohon debroma dina kupra para tula sikorni sairikni pastawo nokni ongkhri thangmani fu tabuk phano kipil sok pelia agini din roko jodi omahai khobor khana kenke jotoni bokhorogono puile sikang omahai wansuk mung phayo je kebo baje buthar jakha ta mungkha hinai phia ba tabuk hinkele thang kortai ko thang kortai masa hini se injaksu papare bunti bar mung bar la khenon rok basek hinke omo mita sinal jikmani bo sem rita sinal jikmani haino busa brei mak nei ginang rita sinal wajawai busanya buthar paimani next day okheno omo mita bo sinal wajawai nok ni khari thangka busai busano yakarei te kaisa el na hoi thangkata hinke bini busai tamsaka kisa khana nya bedi ko tan bari kum chala bai khar thanga an bari Chaba bai khar sungko someranjon chala khai bo jagani din kaprani no bo phoro khar mani sai khna ab som busibar ni din kharo mat bushur bar 3 tarikh da busibar 3 tarik no abro ko khorong thanga bro ata rok thangna khari bolong mane nugli ata bro nang bahai ke saiman khaje dara mane khari thangna hne borong no bahai ke saiman kha kharman saima ma kai ko yang chala bno kringa bribno kringa chala khai bele ko begro khakle thangpo tenok phale hin cyclang pho bi songo abang khobor ma hakisa ngai no borok no thangana nang rutugui rogana da naikha besu rok rutugui naikha juk nai mane ang sukang ko som busuba sukuban horogai chang ko ko tola tere chisun thangpekya tei tamsa bag rok se khaklai thango hinke to asken bujiside thanglai jau khnata Bangalore hai ke Hyderabad ajkal je nugui tongmani to buini big bai buini busai kharlai kamane no direct sokusina Tripurani phataro ihamo bunti khe buini big bai buini busai line chori lai hino bo musuk buchilai lab guru ni thani ba siringbai ke sido ama skill rokno ba pura face to face thangai singnang musung thango anga mai musuk rokno tobo nung da ojite ke bathar jakli onek sisakha je sapan no khangkai an ko number rijak tongo aro ko khaje jabatu je Bangalore hai ke Hyderabad tongnai ani video nai tongnai tipra sarok norok jodi original jikmang nukhe bini original busaino saharna tapok badi do tei brokno romi akoi video slamai ano rohor de kutuknani ahang amti sinal sutar no mangsa tabung nai tungoi kutukna musung siwang